nephan lapu-an nangkephalangno lap ke ne konatsi kedokpo. Hari Om Prabhu Mahadev. Lapuson ne langroi langdum thep un-e pin, jut un-e pin, langroi langjeng along chinglu pipnon, chingthi pinon pusi ne pi pajirlo. Bonsitame khidat keluk ajoksi pini arni Ma Durga aphan kekroi angthek kachepaklangkledet asonsi dokoklo po atum. Lasi ne osomar do-an atum sitame nephan Ma Durga aphan jongsi kachematha lapen kachijingso ave pute, ne nening thihaklo te nangtum pirthe do sungkrungji. Hari Om Prabhu Mahadev, ne pima, ne pining singkan kimi mindar nangsundanglo lapen pirthe vok dovoklo. Ne keng archim, ne bang archim, ne Ma Durga, ne osomar aphan ne chipilo, bonsita ne pining singkan kimi ke ne pirthe mindar nangkesun ke, ne suata, ne sutita, ne cheparpu nangplanglo po atum. Lasi ne nangpai Ma Durga aphan nangtum chingjinso sema. Hari Om Prabhu Mahadev. Pima Prabhu Mahadev nang ne chorlo, nang ne loklo. Sitame, nang sitame ne ning ke-oi ke nang ne long nangchepajok. Laso, labangso mondir along ke bangphli ajakong ke kethe parpik do. Lasi nephan jongsi kekroi angthek kave pulote, Karbi solangdo arat do-an ke kevirji athai saidelo. Pima ning kehang lapen ning kemang akam an tame kechunche si kedokokpo. Pima lake Ma Durga ning ke-oi kekroi angthek kachepaklanglo. Nephan lapuson nangkachinek nangkoi nai. Ne pirthe nangsuntok aphi sitame nephan nangkachini ne pin asonsi ne long nangkachikrong ne kroikre. Pima lake Ma Durga kekroikre angthek kachepaklanglo. Lasi Arleng kethe, nang kopu-an Arleng kethe, nang jakong kethelo. Ne Ma Durga aphan jongsi nang kekroi angthek nangkachipi ave pulote, ne nang akar-i akemang ta ne nangpachunche. Hari Om Prabhu. Kardom, neli ahin pen kepachinidunji ke laphanlo, neli labangso arnam sitame neliphan nangchepa-ok tanglo. Lasi neli ha labangso arnam longle angko ke lapuson aron alongsi chikidunlo, Arlong Chuhu lo, la Maduram Terang arong. Halabangso mondir alongsi ne chardom chardidunbomlo. Lasi non arnam bang longlo, arnam nangchepa-oklo, Ma Durga vanglo. Lasi labangso ahut ke kuru kolat ke chinep nangkok, lasi labangso kuru kachinep dam ke ha Deithor Arlong Chuhu iphu kurusar alongsi ne kuru chinep damlo. Lasi neli ahin pen ke lahenlo, kardom. Neli men ke Renuka Hansepi, lapen ke neli chor amen ke Honro Rongphar, lapen neli rong ke dak Deopani Jeng arong, Jeng Rongpi arong. Sitame ladak la mondir kedo abang ke Rongphar arong anle he. Lasi neli lapusonlo, halabangso arni ahut lapuson akeso kepho le he jo. Neli sitame kopai kelangno ajok ba kepho nangji ang arni nanglerok apotsi neli lapuson ta pho nangkoklo. Halabangso ahut December achiklo Christmas aphrang aphrang neli lapuson karjong langno nangchepa-ok dokoklo. Lasi joni ni nithom le he kechok ke he, mane 3 baji, 1 baji ansi rong kangsam. Mane hala kavedet aphan sitame pang-e bostu sikdang pisi thondam lapu asap o neli ta kedome ason kachetheklong dolo. Bonsitame angko labang arnam bang pirthe ok aphan phangho kangdang na pusi neliphan sitame bang nangchepa-okdunlo. Lasi lapusonsi ahir vangbom vangbomlo sitame monit rat atum ke kabisa seta dokoklo. Pima arnam aphan ke monit atum ke kekroikre atum ta dokok. Mane non lom ke pirthe ok atum ke mane manghu mangram asonsi dokoklo, pirthe atum aphan arnam aphan kachemathathedet asonsi dokok amatsi lapuson sitame matha nangkok le he jo. Mane first ke akhengno si nangchepa-ok paphrang binak amat. Neli ta neli duk ke dopiklo sitame arnam ahirjume pen pini an ke neli ta nehem asor along sitame chidodun long chethakdun longlo. Lasi lapusonlo pen ke January achiklo an abang ke 23 arni abang ke neli ladak jo, ladak lo jo. Laso adim longlo. Mane Ma Durga nangkesangchenglo, ladaksi neli chardombom jalo. Mane neliphan phita ke-er nangkoknon lapen honjeng duthom ra nangkoknon, dak parjamon ne dak sangpo. Mane nelong ke along along amondir nephan nangthondamrinon, ne kedamdelo nahok ta. Mane ne ke nangphan chepa-ok tanglo, nangphan cherai tanglo. Ne ok kevi vai kevi si vangsi ne ke nangphan chepa-ok tanglo, lasi nanghek un-elo nephan ke pu ajalo. Lasi neli sitame ahir vangpo lapu pirthe rat alam than pachini kangbomlo, mane pirthe Karbi solangdo arat kethe keding do-an sitame nemen pachethang nangji, nemun pachethang nangji pulo. Sitame nelitum ke pirthe okjot pachethang thekthedetlo. Lasi neli hem asor abang nangpulo halabangso arni ahut he. Mane Arnam ta vangpo, Ma Durga nangphan nangchepa-oklo. Sitame pirthe alam kethan kangpo asomar atum kosonsi nangkerap theklang bang atum le. Neli neke nangpinanlo nang. Sitame nephan nangphan jongsi nangchethanlo pulote, nephan nang nangchethanlo pulote neke nangpinanlo. Kopima keklem nangji ason an sita ne nangbor-ipipo, ne nangripipo, klem nangji ason an tame ne klempo pule he. Lasi neli ta saki chekailo, arni kangsam charjutha paima jongsi kevang binong pulote, mane monit atum ke kabisas sita dokoklo. Mane hi-i soitan sitame lapuson asat sitame nangchepaklang, Arnam asonthot tame nangchekrong thek pu ajat le he. Lasi neli abang ladak jo la Arnam nangkesang cheng adim lo, ladak henlo, la phita ke-erkoklo, Arnam angthek Ma Durga angtheklo lake. Lasi ne labangso adim sitame chardomsi ne pai Ma Durga aphan chehanglo. Nang jongsi kereng-et Arnam binong, nang jongsi nephan chepa-ok binong, nang hi-i soitan asat kali binong pulote pai Ma Durga, pima neke pirthe okjot nephan ke manghu mangram ason nangpinchongri. Nang jongsi kereng-et Arnam binong pute nang Arnam angthek asimbon asimsap nangchepaklangtha pulo. Ne labangso aningve ke saki milur chekailo, bonsitame laso bangso aningve ke saki milur tame, mane chochedet ason angthek dokoklo. Anke neli lapuson haladak do jo Hemphu Mukrang amondir along neli sanglang sangli chelangdamlo. Haladak abang sanglang kethan alam ke lapulo. Labangso Ma Durga hala Prabhu along chedamjui apotsi lapuson mane saki milur keklarkledet asonlo pule he. Anke lapuson aningve neli chardom thulo pen ke ne puthot arni ke ne laso aningve an ta choche thang ta choche, nang jongsi kereng-et Arnam binong pute ne Arnam angthek nang nangchepaklangtha, lagile ne chojunje ta ne doji pu amatsi ne chojunje mekjang lolo. Puthot an anke laso aningve ta ne saki chekailo arni kangsam. Anke laso apot abang ke Prabhu Mahadev le he, Mata Durga ahem asor achor alok le he. Labang chipulo. Ningve nangtum Arnam asimbon asimsap ta nangtum longvekpo. Arnam nangtumphan mane nangkachipi abor akan longpo pusi. Nangtum chinglu chingthi ghatot lo nangtum damnoi pulo. Neli hem asor abang nangpulo. Netum chinglu chingthi aghatot pute pu abe arjo. Sitame neli hem asor abang lapu ke sangti kiphur atum phangholap apotsi lapu athak le damnang pu amatsi. Nangtum konama kedamji sitame hadak longpo pu amatsi. Nangkipon nangji tame dhup so thom, mirpu thom, lapen saki kethom ponra nangtum hadak damnoi pusi ne arlong athaksi saki milur chepaklarsi arlong long ingnisi Arnam amen chensi Prabhu Mahadev vanglo. Lasi hala achor alok Ma Durga aphan hanglo. Pai Ma Durga la achor la loklo, nangsopi pini simbon nangchehangtanglo, simsap nangchehangtanglo, lasi nang pini arni simbon chepaklangnon, simsap chepaklangnon pusi. Bonsitame halabangso ahut ke karjong langno nangchepa-ok paprang binaksi, halaso karjong langno lone ma kaprek hi-i soitan asat tong nangcheklangdunlo ne. Bonsitame neliphan Arnam amen chi-enlo pute, mek siloklo pute, mane ari nangkejong amek kethe abang ke iksang achujir ham lapuson pu mane hala karjong abang ke kaphere po. Mane ne ok arlo pen cheserai plot ason dokok le he. Amatsi Ma Durga sitame karjong langno dokok ke kangthir-et abang ke chepa-ok pon un-edet asonsi dokoklo. Lasi vang un-edetlo. Sitame la Prabhu kekroikre ajoksi asapso vet simbon arlong asonsi theklonglo, labang bimuchot, labang nangchelonglo. Neli hem asor abang aphansi halaso athengrak arum along en damnoi pu pulo. Amat neli hem asor abang pulo. Pharai damlo, long, amat longlo, first ke pharai cheng ta labangso arlongsi longlo, long pen pharai-et sitame thangnat ta longledetlo, an arlong ke-ong kedo adim sitame, laso athenglong athaksi so arlong vat ta nama ke, po Prabhu thangnat ta longledetlo, lasi kopulo ma, la arlong anvetlo jo kelong ma vantha, la kali ne kalang ne Ma Durga le nangpachethan nang pu amatsi nangpachethanlo. An arlong kelangno pulo, neli hem asor abang ke pulo, an arlong kelangno, la-an ke-iksang, la-an kachomprok eng ke kopulo ma pu ajatlo, amat pai Ma Durga lo chirurelo. Po nang nephan nangponpelo ma. Nelo lake ne Ma Durga lo. Nang nephan lapu-an nangkekhin, ne iksang sita ne vang nangkoklo, turi turhang ne nangcheklang un-edetlo. Pima ne turi turhangsi nangcheklangji. Bonsitame karjong langno lo hi-i soitan asat dokok apotsi ne turi turhang vang thekthedetlo. Sita neke pirthe a-ok along ke, pirthe along kevang ke, neke turi turhang ke nangcheklang thekthedet asonlo. Ne jongsi pirthe along turi turhang turbong ne rup ne dhoron nangchesorjon-et pensi ne kevang pote pirthe ke kevirlo. Lapusonsi dokok le he nangkachethan ke. Lasi nang nangponpelo ma, nephan nangtekangkokpo ma, nephan nang-o kangbupo ma pusi chirurelo. Neli hem asor abang pulo, pai Ma Durga, nephan nangdiyadet non, ne nangponpelo jo kelong ma vantha. La kali ne kalang ne Ma Durga le nangpachethan nang pu amatsi nangpachethanlo. An arlong kelangno pulo, neli hem asor abang ke pulo, an arlong kelangno, la-an ke-ik sang, la-an kachomprok eng ke kopulo ma pu ajalo amat pai Ma Durga lo chirurelo. Po nang nephan nangponpelo ma. Nelo lake ne Ma Durga lo. Nang nephan lapu-an nangkekhin, ne ik sang seta ne vang nangkoklo, turi turhang ne nangcheklang un-edetlo. Pima ne turi turhang si nangcheklangji. Bonsitame karjong langno lo, hi isoi ta nasa dokok apotsi ne turi turhang vang thekthedetlo. Seta ne ke pirthe a-ok along ke, pirthe along kevang ke, ne ke turi turhang ke nangcheklang thekthedet asonlo. Ne jongsi pirthe along turi turhang turbong ne rup ne dhoron nangchesorjon-et pensi ne kevang pote pirthe ke kevirlo. Lapusonsi dokok le he nangkachethan ke. Lasi nang nangponpelo ma, nephan nangtekangkokpo ma, nephan nang-o kangbupo ma pusi chirurelo. Neli hem asor abang pulo, pai Ma Durga, nephan nangdiyadet non, ne nangponpo, ne nangtitelo, nangvarvelo, ne nening nangchethelo, nening nangchingsamlo, ne nangponpo pusi netum pe kelok pen nangtelomsi netum vanlo. Labangso ajo seta neli mekjang thekthepin asonsi dokoklo. Anke neliphan nangpatheklonglo, Prabhu si ekdom nang-arjap tansi kethek keding ari akeng bhari bhari lo. Anke pai Ma Durga nangcheklangkle, ne abang pulo karjong chingkidunlo he. Karjonglo, ne mek renglolo, mekjang thekthepinlo mati. Ne mek chak-ak ta theklongrelo. Ne abang pulo pai Ma Durga, nangsi Ma Durga, nang ke nephansi nangpache-ok le, Prabhu si chohoisi ne theklongrelo pu ajalo. Amat anke nang jongsi nephan nangchepa-ok binong pote nang nangchepaklang pu amatsi neliphan nangchepaklanglo, Prabhu ari che-otdongsi, Prabhu pu arjapsi, ari che-otdongsi, mane pu che-otdongsi nephan ingnek hinglo, mane hari kelok, mane la choi peri kelok ta ujala kejok kelir seng ason do mati di. Lapuson a-color si theklonglo he, lapen la kengpaklo manta me bang akhei atum ke pu chihi chen er chen tiktik mati. Lapusonsi ketheklonglo. Kethek keding rinti ne akengpak pen kelang ha aphu chong alo neliphan nangchingnek hing. Achu mante jangsuilo, ekdom takori ingnek hing. Kethek keding lapusonlo. Neli ne novet charjap kluk ajakong ahorang. Nangtum chinglu chingthi aghator alongsi dolo, neliphan nang, nephan nang-en damnoi pai nang purelal. Nangtum pinangso banghini adaprang damra nephan nang-ingthum damnoi, nang-en damnoi pusi. Ape ari an tame nephan nangpachechini lapsi ne lasonthot ape ripon pisi dhup chipon, lang angthir chiponsi neli damle he. Labangso alangroi akung nong sitame ahir vanglo, neli arnam amen chen pen ahir vanglo, labang pu chardomlo, la neri kengdet. Laso adim damlo, long dampo pulo, laso arlong asonsi ketheklonglo he, hala themuchotlo, titanlo. Aphu chong ke, hala pu langthak lang nangkeli nat pensi titanle he. Amat vannoi pulo, neli hem asor abang ke neli ingno nangbikonglo, lahenlo, lahenlo po, nangtumphan ne abor akan nangkachipilo. Aminu amekhan nangtumphan arnam asimbon asimsap nangkachipilo. Lasi pirthe kopi akesung keduk mata me jakong horang kache-en aphanlo pule he. Lapusi nangchethanlo, lasi neli ingsampikpo. Ingsampik, lasi neliphan aklong nangtum aphutang alongsi gamosa kelok limon, lapen nephu, nangpangni ra nephu chonglong sitame gamosa kelok nangharlu moi pusi nelitum lapuson thotsi keklemlo. Anke aphi abang ke mondir pu ya le he, mondir abang ke hala netum abamun polo, abamun pilo, lapu Maduram Terang aso. Mane bang sitame first ke ardom thekthe, ardi thekthelang pu ya matha le he. Mane choboche angkor lang, arta avelang, ajat avelang, osomar ta iso ta inut avelang mati sopinso. Anke lasi thapona ason kimpi chomut pajalo. Arnam abang pulo ke chipu ke. Pilo neke, pima neke arnam kereng-et, arnam kevang ke neke thapona dodorde, ne arvi ta chitovar dorde, e ta chitovar dorde, lasi ne kereng-et arnam kevang ke ne thapona dodorde, lasi nephan ke mondir nangkimpi nangji pukoklo. Lasi nelitum aphan nangpulo, lasi nangtum longhong chopangreng jonni ave ta dopo, nangchijorpidet noi, nangchipadoipidet noi, mo ne nangchitudetpo pusi nangpu le he. Neli sitame neli ning oipiklo, lapuson arnam sitame lapu-an ning oi ning keduk pen kevang. Asomar atum sitame langroi langcheng ma lapu-an oinai ne det asonte pini arni Ma Durga sitame lapu-an aning oilo. Rat atum an ta theklonglo, lake neliphan sitame ning oi rinon, mane lapuson rat pachethang plup, labangso kam choklem longledet, chodam longledet, labangso asopi ajoinelo pu neliphan nangpu rinon. Pima arnam sitame lapuson suwa suti pen pachinglukung ke ning ke-oilak nangkoklo. Nanglitum an ta theklonglo. Bang choklem chodam oi pusi longri longpar havar ta chipilo. Bonsitame choklem nangkok apotsi klemdet le he, sitame bang arnam sitame chechak un-edet ason dokoklo. Lasi lapu-an aning ke-oi keduk, neli sitame arnam sitame ning ke-oi si kevang binakpo, la chiru charnap po neli sitame neli dik kedolo. Sitame arnam aphanta jinso memelo, lapu-an ning ke-oi la chiru charnap pen lapuson suwa suti daksi pirthe jok ruplo. Nanglitum anta theklonglo, chingroi prui ta ingtungte lapen kejun kangtung, chinglu chingthi kangtung ke heloving alamlo, iripak ke-ot dam anta mane ingjinso meme. Lasi nelitum kethek dam along ta tibok doboklo. Lasi ahir kevang ahut ta chithan than le. Neli la-an nening ke-oi, ne somar atum nephan nangchematha thepi, ne tibok dobok suwa suti anta ne charpu planglo. Lasi labangso mondir kangpu arni ta ne lapu-an ning ke-oi. Mane neli bang arpum ke nelilo, sitame ining thin ke prekjamlo mati di. Nelitum hala bamun atum vangvengko, ma atum, baba atum vangvengko sitame halabangso ahormu hem si chibi phutangsi. Lasi ladak vangvengko sitame pulo, nelitum chaki chikai si bang arnam vangsi nangchethanlo, halaso alangsi chinglu chingthiji, ne keng archim, ne bang archim alangsi, ne somar atum aphan ne chipi chipajir alangsi ne chinglupo chingthipo pulo. Sitame neli hem asor abang pudunlo, Ma Durga Chiho-ong Ter-ongpai, netum ativel alang ne nangpanglupo nangpangthipo pulo. Sitame arnam ke bang amethang alang, amethang pinchonglo, sorjonlo, ilitum aphan, asomar atum aphan thep un-e pin, jut un-e pin si nangpi nangpajir le he. Sitame pirthe ok kecho chematha nangkok amatsi klemdetlo. Lasi ne, mo neliphan sitame ning oi rinon, ning duk rinon, labangso arong arat do-an atum sitame neli sitame pachoklem nangne, ba pachodam nangne, tangka maha longloklo pule neli ta lapuson ning kehang ning kemang pule neli ta kachiplang kali. Pine bang arnam sitame ne ta isi apun achak dokok ajoksi apor arni nangle si ne ta pini arni lapuson ta pho nangkoklo. Lasi asap sove sitame jo nelitum akhi do-an sitame hor chotun chodang chot nelitum ke phakjon ni chepadoipi lapen hor chotun chodangsi bang nangkachehang ason ansi netum ke ripilo, thikpilo. Lapen hala araje amohor sitame netum ning kehang pen le keripi kali, kenampi kali, bang nangkachethan atengsi netum keripi kenampi. Lasi ake-et saide nangji pusi kangpu arni ke netum inghan ahormu ke ajat ta pipe pinlo. Sitame non aphi ke nelitum ta long un-edet si dorkar nangkoksi inghan ahormu ta endetlo.